Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Цӕмӕй нӕ республикӕйы коронавирус ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа, уый тыххӕй ист ӕрцыдысты къорд мадзалы. Бынӕттон телеуынынады трансляци гъӕдджынӕй цӕмӕн нӕ цӕуы? Йӕ хъусӕг ын бӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц театры кусджытӕ. Раарфӕ сын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Хуссар Ирыстоны хицауад райста ног мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы территоримӕ коронавирус ма рбахауыны ӕмӕ ма апарахаты нысанӕн. 13 апрелы онг ӕхгӕд ӕрцӕудзысты ӕппӕт ӕхсӕнадон бынӕттӕ, хиирхӕфсӕн ӕмӕ культурон уагдӕттӕ, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕ, хӕрӕндӕттӕ, кафетӕ, спортивон залтӕ ӕмӕ республикон стадион дӕр ӕрцӕудзысты ӕхгӕд. Ацы уагдӕттӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр нал кусдзысты, цалынмӕ баконд цы сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон архайынц, уӕдмӕ. Карантины ма ӕхгӕд ӕрцӕудзысты ӕппӕт базарадон объекттӕ дӕр, фӕлӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты хӕлцадон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг уӕйгӕнӕн дуканитӕ, афтӕ ма афтиӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд гигиенӕйы ӕрмӕджытӕ уӕйгӕнӕн объекттӕ дӕр. Президент Бибылты Анатоли ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕмбарындзинад равдисой коронавирусы ныхмӕ тохы бакӕнын цы уӕлӕмхас мадзӕлттӕ бахъуыд, уыдонмӕ. Я еще раз хочу обратиться к населению нашей республики и очень прошу, чтобы более серьезно относились к этой пандемии. Мы все прекрасно видим, какие меры предпринимаются во всем мире, какие меры предпринимаются в Российской Федерации. И те ограничительные меры, может быть, в какой-то степени и радикальные, мы ко всем этим мерам должны отнестись очень серьезно. Понимать, что не дай бог, если хоть один случай выявления COVID-19 будет в Южной Осетии, Афтӕ ма хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ адӕмӕн уынаффӕ цӕуы, цӕмӕй карантины рӕстӕджы стыр фынгтӕ ма цӕттӕ кӕной, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонтӕ банысан кӕныны бар нӕй майы мӕйы онг. Уымӕй уӕлдай ма хиуыл фӕхӕцын хъӕуы республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуынӕй дӕр. Паддзахадон уагдӕтты кусджытӕн бар нӕй Хуссар Ирыстонӕн ӕддӕмӕ ацӕуынӕн. Издержки, на то оно и пандемия, что у нас будут издержки и в работе, и в финансах, и во всем. Они будут, эти издержки, и в выполнении своих функциональных обязанностей государственными организациями, теми же предпринимателями и так далее, и так далее. Мы это прекрасно понимаем, на какие издержки мы идем, на какие траты мы будем идти, это понятно. Но еще раз подчеркиваю, самое главное для нас – здоровье людей. Вот это в первую очередь должно быть определенной движущей силой наших решений. Вирусӕн ныхмӕлӕууыны фӕдыл ног карантинон мадзӕлтты хицӕн пункттӕй фыст ӕрцыд хӕдзары карантины уӕвын бар кӕмӕн ис, уый. Афтӕ куыстмӕ нӕ цӕуыны бар ис 65 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн ӕмӕ ма ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр. Уыдонӕн сӕ куыстмызд фыст цӕудзӕн. Уымӕй уӕлдай ма карантины рӕстӕджы сывӕллӕттӕм кӕсыны нысанӕн ныййарджытӕн сӕ иуӕн йӕ бон у куыстмӕ нӕ цӕуын. Дунестӕм мартӕй фӕстӕмӕ Цхинвалы нӕ кусдзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Ӕрмӕстдӕр транспортон бастдзинад уыдзӕн Хурзӕрин ӕмӕ Цӕгаттаг микрорайонтӕм. Республикӕйы районтӕм дӕр рейсон автобустӕ цӕудзысты ныры онг куыд куыстой, афтӕ. Запретить движение общественного транспорта в городе Цхинвал, за исключением маршрутов город Цхинвал, микрорайон Солнечный, город Цхинвал, микрорайон Северный. Карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕппӕт медицинон уагдӕттӕ дӕр. Бибылты Анатоли ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой, рынчындоны карантины чи, уыдон бӕрӕг кӕныны бар кӕй нӕй, уыцы фарсты фӕдыл. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, карантин чи фехала, уыдон конд цӕудзысты уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинадмӕ. Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, повлекшие по неосторожности массовое заболевание или отравление людей, ну, мы в данном случае будем брать массовое заболевание, наказывается штрафом в размере до 80 тысяч рублей или в размере заработной платы иного дохода осужденного за период до 6 месяцев, либо лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 3 лет, либо обязательными работами на срок до 360 часов, либо исправительными работами на срок до 1 года, либо ограничением свободы на тот же срок. Хицауады рабадты ма сфидар кодтой коронавирусы апырхы ныхмӕ архайды оперативон штабы сконд, кӕцыйы сӕргъ слӕудзӕн хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Коронавирус цӕмӕй ма апарахат уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕхсӕнадон транспорт дӕр дезинфекци кӕнын. Автотранспорты управлени куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕппӕт транспорт дӕр ӕрвылбон дӕр кӕнынц дезинфекци. Хуссар Ирыстоны фӕкарздӕр кодтой маршрутыл ацӕуыны размӕ ӕхсӕнадон транспортмӕ цӕстдарӕн мадзӕлттӕ. Ӕппӕт автотранспорт дезинфекци цӕуы ахӕм ӕрмӕджытӕй, кӕцытӕ марынц ӕппӕт микробтӕ, бактеритӕ ӕмӕ вирустӕ ӕмӕ тӕссаг не сты бӕлццӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Автотранспортон управленийы ахӕм мадзӕлттӕ баконд ӕрцыдысты марты мӕйы ӕмбистӕй фӕстӕмӕ. Дезинфекци кӕнынц алы изӕр дӕр. Фыццаг уал автобустӕ ӕмӕ маршруткӕтӕ ныхсынц донӕй ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ та сдезинфекци кӕнынц. Нӕм уже нӕ горӕты, нӕ республикӕйы куы ӕрцыди ахӕм информаци, ома бӕстыл ахӕм низ сыстадис, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ мах дӕр нӕ хъус ӕрдардтам ӕмӕ уже йыл кусӕм, иу 15-ӕм мартӕй фӕстӕмӕ йыл архайӕм уже алы бон дӕр. Мӕнӕ куыст ерын нӕ транспорт райсомӕй йӕ куыстмӕ чи куыд ахизы, афтӕ фӕскуыст гаражмӕ куыд фӕсӕмбӕлынц, афтӕ мӕнӕ куыд федтат уӕхӕдӕг, афтӕмӕй нын гаражмӕ конд ӕрцӕуы. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы бӕлццӕттӕ кӕмӕ ӕвналынц, ӕппӕт уыцы ӕрмӕджытӕм, бандӕттӕм, хӕцӕнтӕм. Дезинфекцигонд цӕуынц куыд салонтӕ, афтӕ ма транспорт ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Ацы хъуыддагӕн бахъӕуы 40 минуты бӕрц. Бон цы хостӕй пайда кӕнӕм, цы раствортӕ нӕм ис, цы средствотӕ нӕм ис, уыдонӕн стӕй иуылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спецслужбӕтӕй. Мухаровнаимӕ нын уыдис связгонд санэпидстанцӕйы хицауадимӕ. Мӕнӕ загътой, сӕхӕдӕг нӕй бацамыдтой, ома куыд хъӕуы йемӕ архайын, цы хуызы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ самал кодтам, мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ сыл архайӕм, мӕ сыл кусӕм. Дудайты Альберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры онг иунӕг рейс дӕр ивд не рцыд. Фӕлӕ райсомӕй фӕстӕмӕ ӕхсӕнадон транспорт кусдзӕн ӕрмӕстдӕр Хурзӕрин ӕмӕ Цӕгаттаг микрорайонтӕм ӕмӕ ма республикӕйы ӕппӕт районтӕм дӕр. Горӕты мидӕг рейстӕ ивд ӕрцӕудзысты. Автотранспортон управленийы сӕ ныфс ис, ахӕм мадзӕлттӕ райсыны хъуыддагмӕ цӕрджытӕ кӕй равдисдзысты ӕмбаргӕ ахаст. Четкоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы апырхӕй тӕссаг кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн Абхазы 28 мартӕй 2 апрелы онг баконд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕр. Уый тыххӕй барамынд бафыста Абхазы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Валерий Бгамба. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхазы паддзахадон арӕн ӕхгӕд нӕ цӕуы, ӕхгӕд у ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстонимӕ арӕн. Абоны хицауады рабадты ма дзырд цыд нӕ республикӕмӕ коронавирус ма руадзыны фарстыл. Кӕд ӕмӕ нӕм коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Хицауады фондӕй рахицӕн ӕрцӕудзысты финансон фӕрӕзтӕ Дзауы районон рынчындоны фӕсауӕрцон инфекцион хайад саразыны нысанӕн. Куы бахъӕуа, уӕд ардӕм карантины кӕндзысты, инфекцийӕ фӕрынчынӕй зӕрдӕ кӕмӕ хсайа, уыцы адӕмы. Надо оборудовать, приобрести мягкий инвентарь и там еще ряд мероприятий. Поэтому просьба поддержать и выделить средства для оснащения данной больницы. Хицауады рабадты ма фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыдысты тӕрхондонон приставты фӕдыл закъонмӕ. Юстицийы министр раразмӕ кодта фӕндон приставты бартӕ рауӕрӕх кӕныны фӕдыл. Уӕлдайдӕр та дзырд цӕуы тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл, кӕцытӕ хауынц фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕй республикӕйӕн ӕддӕмӕ ӕрвыст чи хъуамӕ ӕрцӕуой, уыдонмӕ. Речь идет о процедурах, которые совершаются службой судебных приставов при выполнении. при исполнении решений суда. И мы уже представили в новом варианте. Это просто будет звучать следующим образом. Исполнение постановлений судей о принудительном выдворении за пределы Республики Южная Осетия иностранного гражданина или лица без гражданства заключается в препровождении до пункта пропуска через государственную границу республики и официальной передаче указанных лиц пограничным органам. Бюджетӕй ма фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзӕн унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн, хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ бакӕныны рӕстӕджы фермертӕн ӕмӕ цӕрджытӕн паддзахадон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Районты домындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, фӕрӕзтӕ сӕйраджыдӕр хардз ӕрцӕудзысты хуымгӕнӕн куыстытӕн. Афтӕ ма министртӕ растыл банымадтой паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын дӕр, кӕцытӕй фыст ӕрцӕудзӕн уӕрӕсейаг компани Интеррао-йы раз электроэнергийы хардзы хӕс. У нас подписано соглашение с Интеррао 17 августа 2017 года о реструктуризации долга, который составлял в то время 326 миллионов рублей 626 тысяч рублей. И каждый год у нас бывают, значит, дополнительные субсидии для погашения вот этого долга. Разработан график на 10 лет, и каждый год мы погашаем в отличие, значит, от текущего. И вот это долг мы гасим, это составляет, значит, 26 миллионов 364 тысячи 988,9 рублей, которые нужно предоставить, оплатить Интеррао Российской Федерации. Ежегодно. Ежегодно, да, в течение 10 лет. Министртӕ ма сфидар кодтой 2009 азы хъӕд санитарон лыг кӕныны нысанӕн хъӕды фонд байуарыны фӕдыл нывӕзт. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Зонадон архайд Хуссар Ирыстоны нымад цӕуы куыд паддзахады иууыл ахсджиагдӕр къабӕзтӕй сӕ иу, афтӕ. Ӕнӕ размӕцыд зонадон ифтонгадӕй паддзахад ӕнтыстджыныл нымад нӕ цӕуы. Зонадон басгарынӕдты стыр нысаниуӕг ис зонад-иртасӕн институтӕн. Нӕ республикӕйы интеллектуалон потенциал у нӕ бӕстӕйы размӕцыды гаранти, банысан кодта йӕ рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты фӕдыл проекттӕ саразыны хъуыддагмӕ зонадон интеллигенци цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Даю поручение руководству института до конца текущего года подготовить и представить проект новой государственной программы по осетинскому языку на трехлетний период. Ныры рӕстӕджы зонадон иртасджытӕн фадат ис сӕ квалификацийы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ахъаз чи фӕуа, ахӕм мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынӕн, диссертацитӕ бахъахъхъӕнынӕн, сӕ куыстытӕ мыхуыры рауадзынӕн, конференцитӕ ауадзынӕн, сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ иумиаг куыст кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма зонадон кусджытӕн фадат ис Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр зонадон центрты стажировкӕ рацӕуынӕн. Ацы хъуыддаг дӕр ӕвӕрццагӕй бандавы квалификацийы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, зонад-иртасӕн институты куысты ахсджиаг нысаниуӕг ис финансон фӕрӕзтӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрвыстӕджы цы хӕслӕвӕрд баконд ӕрцыд, ома зонад-иртасӕн куыстытӕн грантон финансон фӕрӕзты ассигнованитӕ фӕфылдӕр кӕнын, уый дӕр хорзӕрдӕм бандавдзӕн зонадон кусджыты архайды эффективондзинадыл. Вот когда мы выходим на выполнение вот этих грантов, да, то получается, что одобряется с нашей стороны, одобряется с российской стороны, да, РФФИ, как бы, да. Но дело в том, что там человек получает по этому гранту, если, допустим, их два человека, да, грантодержатели, то они получают до 1,5 миллиона. А у нас, допустим, в этом году я тоже выиграл грант. Я буду получать около 20 тысяч. А сейчас уже по тем данным, которые нам выдал наш президент, это уже выделяется еще дополнительно к этому миллиону еще 1 миллион. Но это уже все же вклад. Йӕ ӕрвыстӕджы ма президент ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй зонад иртасӕн институт ӕмӕ паддзахадон университетимӕ иумӕ бакусой ӕмӕ бавдисой зонады райрӕзты фӕдыл паддзахадон программӕйы проект. Ныридӕгӕн проект у цӕттӕ, баззад ма йӕм хицӕн фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Программа у нас фактически составлена, но полностью то, что сказал президент, вот до сентября или, ну, третий квартал, да, мы, конечно же, это представим. Она у нас фактически готова, программа. Значит, у нас есть две позиции. Программа развития института самого и программа развития уже научной сферы. Но некоторые вопросы мы будем согласовывать и с нашим государственным университетом. Почему? Потому что там тоже, я сейчас повторяюсь, но идет научная работа. А те задания, которые касаются, допустим, той же программы сохранения и развития осетинского языка, эта программа у нас фактически она подготовлена. Международный день театра, и весь мир отмечает этот день, несмотря на ту ситуацию, которая во всем мире, все-таки мы поздравляем друг друга, мы, как говорится, делаем комплименты в адрес друг друга. И я думаю, что это будет просто таким маленьким праздником среди самого коллектива театра, потому что сегодня мы извиняемся перед зрителями, что не на широкой публике это показываем и говорим. И театр пока на карантине, и мы просто, как говорится, отмечать его будем в своем узком кругу. Ӕмӕ абон президент раарфӕ кодта паддзахадон драмон театры кусджытӕн. Театралон аивады размӕцыдмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты театры къорд кусӕджы. Театры ӕхсӕнадӕмон боны президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ацы фӕдыздӕхӕны къорд кусӕджы. Йӕ раныхасы президент банысан кодта сӕ архайды ахсджиагдзинад. Мах алы хатт дӕр сӕрыстыр стӕм нӕ актертӕй. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты дӕр театр йӕ куыстӕй никуы ӕрлӕууыд. Ӕхцондзинад хаста сценӕмӕкӕсджытӕн, банысан кодта президент. Зӕнӕгтӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Абон уыцы бӕрӕгбони, ома ӕппӕтдунеон театры бон. Ӕвсӕсытӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг уӕ архайды тыххӕй, стыр бузныг уӕ дӕсныдзинады тыххӕй, стыр бузныг ахӕм хъарм ахаст кӕй ис фыццагдӕр уӕ куыстмӕ, уӕ Ирыстонмӕ, уӕ адӕммӕ, ӕмӕ куыд ирон драмон театр, афтӕ ирон ӕвзагмӕ, уый тыххӕй мын стыр бузныг. Бибылты Анатолийы бавдыстмӕ гӕсгӕ театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы барамындмӕ гӕсгӕ Галуанты Людмила хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны кадӕны майданӕй. За большой личный вклад в развитие театрального искусства наградить медалью «Во славу Осетии» Голованову Людмилу Графовну. Национ аивады фадыджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ фӕстиуӕгджын аивадон архайды фӕстиуӕгӕн Ӕлборты Шоренӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном ма лӕвӕрд ӕрцыд Куккаты Эвелинӕйӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты нӕмттӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон драмон театры къорд артистӕн дӕр. Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Театры кусджытӕн парламент ӕмӕ йӕхи номӕй раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, загъта сын ӕнтыстытӕ ӕмӕ фидар ӕнӕниздзинад. Техникон хъӕндзинӕдты фӕстиуӕгӕн арӕх къуыхцытӕ вӕййы нӕ телеуынынады трансляцийы. Проблемӕ ног нӕу, фӕлӕ хъӕуы бындуронӕй аиуварс кӕнын. Арӕхдӕр ахӕм проблемӕ фӕзыны районты. Телеуынынады аналогӕй цифрӕйонмӕ кӕд рахызт, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ гъӕдджын сигнал ныры онг дӕр нӕ исынц, уӕлдайдӕр та республикӕйы районты. Уырдыгӕй арӕх хъӕстытӕ ӕрбацӕуы паддзахадон телеуынынадмӕ. Специалисттӕ куыд бабӕлвырд кодтой, уымӕ гӕсгӕ сигналимӕ проблемӕтӕ кӕй фӕзыны, уый аххосаг сӕйраджыдӕр у, адӕмӕн сӕ 80%-ӕн ӕмбӕлон антеннӕтӕ кӕй нӕй, уый. Еще могу отметить, что у большинства населения даже комнатных нет. Мы это неоднократно фиксировали, когда мы выезжали на жалобы жителей наших. И мы всегда предоставляли свой телевизор переносной, который мы демонстрировали, что наша передача идет. Ну, в связи с тем, что мы сейчас переходим постепенно на цифровое вещание, Который мы еще не приняли на баланс, он работает в тестовом режиме. Поэтому происходят постоянно отключения и подключения. Бастдзинадимӕ проблемӕты фӕстиуӕгӕн нӕ телеканалы дӕр комкоммӕ эфиртӕ уагъд фӕцӕуынц къуыхцытимӕ. Афтӕ уыд республикӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ президент Бибылты Анатолийы ӕрвыстӕджы рӕстӕджы дӕр, кӕцы ӕвдыст цыд комкоммӕ эфиры. Ахӕм режимы куыстой паддзахадон телерадиокомпани Иры уацхӕсджытӕ дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы сӕйраг инженер Лохты Владимир куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ фехӕлд трансформаторон подстанцӕ, кӕцы ис Паук-ы бӕрзӕнды. Уый-иу йӕхӕдӕг баиу ӕмӕ та-иу раиу. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы подстанцӕ нӕй нӕдӕр паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы ӕмӕ нӕдӕр энергоресурсы балансыл. Кӕй балансыл ис, уый та бӕрӕг нӕдӕр у. У нас нету допуска высоковольтным свыше 1000 вольт объектам, такие как вот эта трансформаторная подстанция. Поэтому мы не могли его определить, в чем причина и почему отключается электроэнергия. Поэтому были сбои. Ну, как это всегда бывает, аварии и несчастные случаи всегда случаются в самый неподходящий момент. Так и случилось на сей раз. Именно во время выступления обращения президента к народу и парламенту. Хъӕндзинӕдтӕ аиварс кӕныны нысанӕн Паук-ы бӕрзӕнды конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы нын ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, цухдзинӕдтӕ иуварс ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы ӕрӕвнӕлдтой ног хидты арӕзтадмӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой сӕрдмӕ. Цалынмӕ уыдон арӕзт ма рцӕуой, уӕдмӕ уал автотранспорт хиздзӕн зӕронд хидтыл, уый фӕстӕ уыдон демонтажгонд ӕрцӕудзысты. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Дзауы районы Урстуалты комы дарддӕр дӕр куыст цӕуы хидтӕ аразыны фӕдыл. Ацы комы уӕвынад кӕны суаруадзӕн завод ӕмӕ пансионат «Аландон». Уый фӕстиуӕгӕн комы уӕвӕг хидтыл арӕх фӕцӕуынц уӕзласӕн машинӕтӕ. Зӕронд хидтӕ та сты аварион уавӕры ӕмӕ сын тӕссаг у цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ныккӕлынӕй. Хидтӕ саразыны фӕдыл куыст райдыдта ацӕугӕ азы августы мӕй. Фӕлӕ хӕхбӕсты боныгъӕд иваг кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн-иу куыст ӕрлӕууыд арӕх. Стыр Леуахийы цӕугӕдоныл арӕзт цы хид цӕуы, уый дӕргъ у 44 метры, кусджытӕн бантыст стыр куыст бакӕнын. Бетонный куыстытӕ почти фӕуд кӕнынц, мӕнӕ ма насадкӕтӕ баззадимӕ уже монтаж кӕнын райдайдзыстӕм балкъатӕ. Дыууӕ пролеты мын ам по 18 метров. Йӕ бӕрзӕндӕн у 35 метры. Раздӕр уыдис зӕронд хидтӕ, ортӕ раджы арӕзт сты, мӕ тӕссаг сты уже сӕуынмӕ. Мӕ сӕ эрын аразынч капитальный хидтӕ кӕсы фӕлӕуджони 150 летай фылдӕр вӕццегӕн. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы Дӕллаг Рукъмӕ бахизыны Ручъы цӕугӕдоны сӕртыл хиды арӕзтадыл дӕр, кӕцыйӕн йӕ дӕргъ у 24 метры. Тынг уазалтӕй уыдис, дон дӕр тынг ссыдис. Мӕ нӕ успевать кодтам котловантай выкачивать кӕнын, мӕнӕ кӕсут, постоянно насос кусынч. Цӕмӕй нӕ бон уа кусын мидӕгӕй. Ацы ног хидтыл цӕуӕн уыдзӕн Сыба, Бырытат, Едыс, Ерман ӕмӕ Згъубиры хъӕутӕм. Къӕбулты Валери ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ сӕрды райдианмӕ фӕуын. Уый фӕстӕ зӕронд хидтӕ фехалдзысты ӕмӕ транспорт цӕуын райдайдзӕн ног хидтыл. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн куыд уӕзласӕн, афтӕ рог машинӕтӕн дӕр фӕндагыл ӕдасӕй цӕуынӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.